Ah, ech weess, dass se ëmmer. Ah, jo, jo, dat. Ech sinn de Paul. Ech sinn de Felix. A mir sinn d'Grënner vu Lëtzebuerger. Effizient. An net esou strikt. Also ganz kloer, mir hunn eng Kéier ee rausgeheit an dee war dee Moment am Congé de maladie. An et war einfach domm, well dat hätt mer och kënne wëssen, datt ee keen am Krankeschäi ka rausgeheien. An am Fong wosst heen dat, mee hie war méi al wéi mir an hien huet eis einfach komplett lénks geholl. An dat war, dat huet eis deier ze stoe ginn an dee Feeler maache mer net nach eng Kéier. Bëssen de Foodtruck do méi nach eng Kéier bëssen oppeppen. Am Fong kann ee soen, nieft de Burger, Pasta, Wurschten, Gedrénks an dat ass just den Ufank. All Dag dat maache kann, wat ee wëll an net op déi aner lauschteren muss. Mat der Fräiheet, déi mer zwar hunn, kënnt ëmmer e bëssen awer eng Gefaangenheet an eisem eegene Business. Dat heescht, mir mussen awer iergendwéi ëmmer kucken, dass mer disponibel si wann e Problem ass. Gönn der. Dat hei war mega cool, merci dofir.